Hei tid, så det atter her vi en nødgen parste av Gjerstamal, og vi som vant Anja Hansen som teker opp og redigerer, og så det Ronny Petersson som teker seg av til tekniska vi som har vil gjøre, og så det Paul Fære og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Og her altså Gjerstamal, og det her vi gjøre hva ligger overast av hjertene tjåk, hva det har vi hoa tås om i det. Så jeg først blir på hva ligger hånda hjertet i det. Tror jeg at det som kom fram fire med nå, og kvar, og for at det var det til vi kvilo. Så stendte det falt så godt sabbaskvile etter. Og jeg har lest om det her i 4. kapittel i Brevbraun. Jeg vet at nå lyfter jeg om å komme inn til kvile og hansara. Altså det ikke akkurat kvile, men hansara. Enstender etter, så lät jeg okkom vi øtta suttja til, at ønsken av tikkun skal finnes littjant i etter. Hin glede båskaper kunngjørter okkom vi likavel som hinnon, etla taimon, men året jo ikke hørt og hjalte taimon ikke, då i det som hørt og til at tåg og det ikke tilsyn vi trygg. Vi kommet til trygg, genga i vind til kvillene, så la som han hever sagt. Så svær i vrøy i møyne, sannelig at de skulle ikke komme inn til kvile møyne. Og hetta tåg at verskene var fullkjørt fra at heimeren var grunntaver. Og men kjente at dagen hever han øynestande sagt at god kvultien kjente at dagen etter ødelverksøyne. Oppater her, sannelig at de skulle ikke komme inn til kvile møyne. Vi tar at så løy stender etter at nøkker skulle komme inn til henne, kvilene, og de som først finka en glede bådskap at høyre, for ikke innfyr vantroner skuld, så avsetter han atter i det, og i det tar han så lenge tog etter, sier vi David, så det som framman undan nevnt, og i det, om til høyre rød hansara, så her ikke gjørst og tikkere. Jeg skal ikke lese om hva jeg lykker nå, men det den 17. enden i hese kapitlen som til som er med til så stor glede. Men jeg tenkte om at her som jeg løser her, at hvor kommer det ikke inn til disse kvillene? Og han sier det bønt fram. En glede bådskap kunngjørt okkom lykka vel som tøymon. Men året og i teg hørt og hjalte tøymon ikke. Tog teg som hørte teg, tog og teg ikke til som vi trygg. Og det nettopp hatta som sørsten hever, liva inn i hoa moin trygg. Fotvis. Ja. Hetta teg tryggven fattast, så han ikke kvila. Det er grunn til at tryggva lyfton gods. Akkurat, ja. Ja. Ja, det et av høvus evnen i alle bøyblene. Ja. Og det byrja jo helt fra byrjan av ta god skapte, ja. At han kvilte, han kjente dagen. Og det vil så si at det var det som mennesker var atla til. Så han hei skapt mennesker, satt av dem, kviler, så kjente det. Så det vil si at det som mennesker vaknar til han første dagen, så vaknar det inn til kvile. Og det var så den støva som god hei atla menneskene at vi skal kvile. Ikke være strongt, ikke stressa, og det eisne fylkene av til fattelen som kommer, og i svetta anlistøyn skal du da breit ut da. Og det ble så moneren. Akkurat finnes det foreldre flytte ut ur kvilene, og ut av strongta, stressa, ja, kvileleisa. Og så vi Jesus, så det jo kom atter, kvilen kom atter, og det jo en langere søva som fra tog at god, han bannar veien til Lussestra og regte ut ur Orstagærnon, og så til Golgata. Men her i middelen så ligger jo frelse i Atlangods, da han så velger ut Abraham og alt falskje her.
og gjør dem og lyftene. Men som stender her, de tenker ikke tilsyn uttrykk, de fleste av dem. Ja, det er ikke høgstøyt, altså. Og i første skriftet å lese det. Men som god så det vi ikke å oppråne. Altså oppråne ikke akkara at han har syndafall. Men alltså nu var ju till att kvilla. Men vi Kristi Jesus så är ju kvillan kommen bönast till ockorna. Ja. Och det är så underfullt också om och det heter värre nu särskilt sista tiden som är att det slår det ena vara och arna vara det större kvillarna. Tog att nu det inte evner långt till att köra fra sig att trycka. Det lyckas som downa i veck. Jag tar i årsök att detta som man ofta tog fram om för hej man evner till att ta fram om. Alltså från naturen är hånd. Men nu det inte möjligt, ja. Du menar vi tar likamliga? Ja, att han likamliga evner, ja. Men nu och god hever reducera ett minka om evnene och stora mån. Då är aldrig han läggs till. Så kvillan kommen in. Och jag har alltid nämnt det för och att det var en framför mig som ständer i 17 Korinthierbrev 4 och då kommer ner i kapitlet och det är en 3 vers efter av kapitlet där han säger vi missar tog inte med om så utvarstes människor akkurat gång till grundar så ändrar nutjas då invarstes människor akkurat därför det tog trångten det har gängat till grundar säger han här stockot och löst han trångt men hon viskar också större iveflå jag fittling av ord vi tar vista känliga för eja men det är känliga till tojmelet då känliga rävet och så är det enda kapitlen här. Ja. Och är man bara säga och i samband med här så tror jag verserna att han frigjorde Jesus gav att kvilla som okänt vär och ljus lagen var det nu och tog i mer tryggvet här alltså det till detta lottrata sambandet till hansara som tog alltid gav säger Jakob hon ovanfra kommer nio från färglösa här som inte bröjting att skiftande skottet så allt gav och fullkommen gav och det är den fullkomna gavan som vi nu tar som tog hon väl lycklig röja från upprunne av som man säger här i Hebreerbrevet 4. Ja. Det är akkurat det och det är alltså det är så ölla nekva mynter och i gamla sattmalan som pekar fram emot det ner och här i mitten är så sabbatren som där inte öll högt på ja och det var öll ofta fallet i torsfors vi halda sabbaten och nu ska så minnas till ut i nya sattmalan så är det inte spårning om avvisar det men det är mer en spårning om att vara tillvidar om kvarja stöve man häver och i Kristus. Och så vi tog tillvidande så blir som man säger standarden han blir här efter det. Han blir gåare. Jag har också om Nehemias alltså han mynte som kommer fram här vid Nehemias han är så öjla kontanter. Ja. Och här är den sista kapitlen i Nehemias. Och här får han ju hållt vi allt det som kan oräkva det som hever vi Guds liv att göra. Och jag ska inte väl läsa allt det men han nämner med andra här i 15 vers om hesa som tyna sa i Juda hur som män tro och vinpersna sabbat. Och är det så i förra kottenbundet till hus och lägga till eselsvinner somlas vinber fikur achens vörur och hur så hetta var flott till Jerusalem sabbat. Tar använt till tandagen, tar själv det som medvör.
Eisne menn, og skjønner man her, da særlig det som hukser om, eisne menn ur Tyrus, som hadde bosett seg her, kom vi fiske, og alskjens vøren, og selte jøtene til sabbat, og til i Jerusalem. Og at jeg sier at jeg færre inn at det aller heiligste nesten sagt, da. Og jeg setter til Adam står i Jota og sier, hvordan blir det til at jeg ber at jeg kan så ytla et og vann halka sabbatene. Og så sier han her at og vi da ser man som mist vi er vers 19 for å være i Porsen i Jerusalem under sabbaten gav jeg på om å stande Porsene og ikke lade deg opp at det for sabbaten var et enda. Jeg setter nægra tjenere min halda vakt i Porsen og sier «Ongar vøresla flytast inn sabbat». Kjeppmenner og teires held i alskjens vører stekka og ta en tverfer utanfor Jerusalem alla nottena. Det vil altså ikke gjevast, da. Så stendte jeg til, jeg hadde jo hått lenda hver for å lese det, da. Ta gav jeg til en avværing og sier vittar, hvor er det til alla nottena utanfor muren? Gjera de så oppatter, legge hånda til kom. Etter dette kom og tar ikke langer sabbat, da. Og hette helt å lese som så lesen, ja. Og tar vi så i flyttet her til andalige. Ja. Så kanskje vi ofte for veik, ta og i hese futsindander, som det egentlig som regner selge okkom alt møvlet, og drønja seg inn at det faktisk aller heiligste tjåkom, kvillene. Ta har vi løyve til å være, altså, som Nehemia ser, være faktisk mer bestemt i måltresten her som legger okkom kvillene. Og det alt mulig. Det som jeg sier her, kjeppmenn alltid har hva å selge, det fordøming. Ringa samviske. Ja. Og loa tankar om okkom sjølve. Og så kvillen vekk. Hun fullkomna vekk. Og i okkom, hun god, tega ikke noen kville borster. Men vi njóta bare ikke gleden av å kunne kvile, ta og i hese kjeppmenner av å rege okkom. Ja. Vi skal slippe til det. Vi må selv reise okkom. Altså, det forunderlig at han teker ikke kvillen av borster. Det er det, no? Nei. Og det alltid det kom fram, og det som vi løser her, no? At han sier her først i kapitlen om at vi at nå lyfte om å komme inn til kvillene, eller kville hansere, en stend etter, så lät jeg kom vi åtta suttja til at ånden av tykken skal finnes littjande etter. En glede bådskaper kunngjørter, okkom vi lukka vel som tøymon, og så kommer det, men året jo til hørt og hjelpte dem, men ikke til de som hørt og til tåk og til ikke til sånn og i trygg, eller vi trygg. Og så sier han, vi til at vi til kommet til trygg, genga jo inn til kvillene. Altså han sier, vi som kommet til trygg, ja. Vi genga inn til kvillene, så det som han sier, så svær i vrøyemøynen, sannelig at de skulle ikke komme inn til kvillene, og så ser jeg setningen, og hette tog at versene var fullkjørt fra at de høymene var grunnt av. Ja. For det ikke lykkevel. Nei. Men man er ikke ofte høyst en bil av sjokken. Ja, det så akkurat det. At vi kommet til trygg, men vi ganger ikke inn til kvillene. Og i samband med at vi tillegger noen lyftegods, altså, handler på at her og trygg, som vi trygg var. Og jeg minnes en gamla mann, og en bygde fargen, vi var helt og møter her. Han spurte meg brattelig, han møtte meg her, og stekket meg her, og spurte hvor vi ikke kjelte sabbaten. Og jeg minns ikke nek av tog, som han sier, men det har vi kvullet gjøre, sa hun, at halte sabbaten, altså. Han var nok adventist, da. Mhm. Så han måtte virkelig det som han sier. Og det følte jeg at som han sier, at jeg var ikke mer klare i ordentlig å snakke med han om etter, og jeg var så unker til han. Men jeg følte at dette var noe dyra bare til hånden. Akkurat som du leser nå fra Jeremias, ja? Nei, fra Nehemias.
Att det är några dyra bars som man handlar på under levarna dövna. Men som öjsene hejer vi lyftiga gärra. Jag tackar det till sig, no? Ja. Det måste det vara. Alltså man kan säga att skaparverket är byggt upp så läsnäsne att kvillan är nejo, va? Det är en verklighet, ja. Och det är ju det som fås vi gör, alltså marscher det ska göra att det låta ju göra kvilla bruka andra öcher av marscherna för att låta hinparsten kvilla och så kommer det åter, va? Och alla vägen jag och vi vet eisne att okra likan trønge til kvill. Vi trønge til døgn kvill, altså først eneste døgn krever at vi kvilla flere timer, det tar vi sova. Og så atre det her at vi sova og fære opp til arbeidet, og nå det kanskje ikke så eller fysisk arbeid, men det kan være lykka altså, strøngjande for det, Og tog det så, og med det viktigt at vi kommer bort fra og kvilla, men det så ikke vi akkurat antallig støvig gjør. Det vidar vi helt klart og tydelig. Jeg husker om til døms her i Rombraun fyrstana. Det en helt sérstak kapittel, altså, Rombraun fyrstana. Tog at han sier, altså, det som største vi her å si at vi må ta imot hver nøren. Og ta mener han imon til ta mal av trygg som vi hava. Og han sier her, ta ikke imot i honom som veikur utrunna. Da sier han bein fram. Utan å sette til doms avskoene hansara. Altså, og her kanskje vi altså, ferdig i middelen alt for langt og alt for ofta. Det at vi balka okken opp og i balka, ja, vi halte hetta, og de halte hatta. Og så setter de til doms i avskående tjakk for nørrene, og han sier ikke ja til han. Og så får han i holdt ved det her vi trunne, så sier han, ein hever trygg at etta alt. Men han vet ikke, det best orster. Så sier han at han som hever trygg til at etta alt, han må ikke vannvire at han og ikke hever trygg til et annen orster, og at han og ikke eter til tryggvene, han er ikke trygg til mer enn det, må ikke døme at han eter til god til tidlig mot henne. Så her skjøtter vi faktisk alt omtale her, i midten av mennesker, hver og nøkker har trygg til vite at alt rensa, God hever rensa alt, vi krossen hon, tja Jesse, og krossversen og tog ikke urent langer. Og tog altså, alt det som hei den gamla sottmalan, som i bottengrunn hei bæra vi jødane gjerra som sålesne, ja, at det oppfyllt vi Kristus. Og vi kommet inn i den nødja sottmalan. Men det bare sålesne at vi så imesk, og imesk har vi kommet nesten i løvnen. Og så vi det her etter, da. Det en tanke som jeg har i hoksa, i systene, som hever, synter spesielle. Ja. Og det her til at man hever noen ting i løvnen som stiger under troarløv, ja. Det kan være noen venner, og så imesk, da. Men de tingene, de gjør ikke i seg selv som så lesen, ja. Annen til at jeg kunne stålokkene. Og jeg har for meg selv, nekv var kallet dette for sånne ting, kallet det for en dumpo fjøver. Og til meg jeg helt forklare seg nærmere hva det Og jeg minns ta i bøttene til åkken var små, og vi hadde bjøva. Vi får en gang det, og ta var det så øyelig populært, vi som videofilmen, så hei leia tegnefilmen Dumbo, som sjøvan om tan lytla elefantunga, vi som øyla stor i øyren, som ble så happa av det. Og til enda så var han utstøtter til, han reagerer jo at det sånne reie på et her. Og så kom han å fylgjast vi en rotte, som hadde alt tegneseriefigurer. Og rotten tån rundt at jeg seg oppmuntran alle tøyene, men så enda for nå var det dottene i en brunn, så visste vi alkohol i.
Så tar blir druckner, alltså visst du fullständigt alltså vet du sans så tar så vakna åter. Nu är elefanten och råttan kom upp i ett trä. Och så kraknar som hade lyckas som happa och just greenvis en liten elefantungan dumpo. Här ordla alltså kom samman och flänti att just ner och gör ordla spotta i men råttan hon för och ger den en ordans omgång. Och så blev det här chattar så kraknar. Men här är klar i det han bara har flöj upp här det elefanterna. Och det tänker så går att få han att trycka att han kan flycka. Han är hej så stor öre att han flyger öronen. Och så färdar ena krakan färdar ett oskott. Hon tar så klipper en fjöver av en öron kraka. Och så färdar Ive till dem på sig via han heter den magiska fjövren. Du ska bara ha henne i snabben och så flyger du. Och tog han så och flyger på. Han flyger fint och allt han ända i cirkus. Och en av nu missar han fjörerna ur snabblorna. Och nu är han dörras nej. Tog att nu största han bara 9 mot hjörnen, ja. Och råttan som en av hon krötser sig på igen och ropar in i öron. Ja, men det passar inte att fjörren. Det bara för att få det till att flycka. Och så tror han tog och så flyr han. Och hade här har vi lagt mest näcken för. Jag spelar kanske andra viset men ganska särskilt här att folk må ofta ha en sån dum på fjöver för att kunna fungera ut i andaliga. Och det är finnas släpp för så vitt men hon är snäjo. Och det är som han egentligen säger här Paulus då vi läser det Rom kapitel 14 att ja men han kommer vi är här han säger alltså kvart ut dömer tjänar annars man för sin egna herre ständ eller fettla men han ska vara standard till Herren är mental att standa och så säger han en sätter en till hackre en annan en annan sätter alla det är lik en och för har fått la viss i sin egna sinne men för han som för att bruka Paulus här är veiker trunne här så kan det vara nej att ha en dum på fjör för att hålla sig om man då. Jag vet inte allt om det här tanken här men Jo, han får en tanke men det som är också om vad det är som är hjälpt med här nu och jag blir så gammal då. Ja. Och alla krafter farnar till allt visse med alltså slitar på och allt det ja. Så har vi finns näka som jag lyser med till. Jag brövde ja. Och det är detta som jag nämnde i Johan. Alltså tror i verserna. Men det börjar vi tog som ständer i 17 Korintierbrevet kapitel 2 och vers 14 nedla. Där han säger till att gode veretag som och i Kristus. Allt och i löjra och fram till siger. Ja. Alltså att det han säger uttrycken är. Och vi kunde inte kalla till Kristus en atom på fjör. Men han är ju akkurat lov. Där Kristus lov akkurat åpenberas, säger han, och så skulle vi vara honom lov. Och här var så vi inte än är honom lov, så är vi där och i sån invarses människor som han tar sig om här. Att han löjer och alltid fram till siger. Och han leter gåva enka kunskapsons åpenberas vi akkom. Då vi vet det gav i enka Kristus för god. Och så är vi där med de som frälstvera och de som förtäpas. Och vi är det till gagen för båda pastar. Det är de som tryckva och de som inte tryckva. Eftersom då jag läser. Då tar man tryckva är vi en enge fra löv till löv. Och tar man som inte tryckva är vi en enge fra deja till deja. Ja, det han säger, ja. Ja, det han säger. Ja. Och det fyra är att Jesus skulle vakna. Det heter antalsverk och i åkorna. Fyra verlöjkan. Ja. Att det är vi tryck. Vi vara frälst. Ja. Men så kommer det ut och i 3 kapitel här och i 17 Korintierbrevet och du läser inte jag vet åkon själv då också näka upp. Han sa åkon själv. Nej. Donanskaper åkar är av gode som öjsen gör det åkon förrar för jag vill ha tjänare så han inte sattmala inte bokstavs och det är loven men anta.
Till bokstäver, han dräper, men han inte livand. Och det är så märkligt och så bara flit i glasbraven nu och till andra kapitel och det 3 sista verset. Ta konstaterar han detta fakta att är vi lovande dig från lovande. Ja. Och så säger han, nu är det inte längre som livet. Alltså är det vi lovande. Kristus lever med här. Och livet som är nu livet och är som lika med någon eller allt någon. Livet är trunniga sånt gods som älskar mig och gav sig själva för mig. Och han lägger att säga i sista versen här att jag sätter inte något gods urgilt. Då är fast rättvis vill ha så Kristus säger till lunches. Och så släpper jag att Galaterbrevn och färg efter in i 4 kapitel och i 17 Galaterbrevn. Då säger han här att god är anden. Mm. Och vi drar i ändan av 4 kapitel. Och de som tillber färgen, säger han, eller god må tillbe ant och sannlöjk. Ja. Men, säger han, att vi som vi ankom för allt anlit någon avspeklat orkos. Vi är ombröjt samma mynd från dörr till dörr som från herran är anten. Så först in i 4 kapitel, och här sägs det att ta vid hava hesa tjänast. Och det är några affären så gärna hetta gröp med verkligen. Alltså det har god gröp med vi året så inom. Jag säger, är det en tjänast då? Att avspekla till något ord? Och han säger ja. Men hon vill inte göra det på gamla maten. Och så nämner han här och i 2 kapitel om det säger tingene. Ja, vi har sagt om att läsa från en skamlig lögnegöten och han färdig kjörk och så ärliga. Och han nämner några ting här. Och så säger han, nej, säger han, vi har inte sannlökan öppna fram. Tala vi till samvisk och kvars människa 4 år som gods och be att jag täcker med det också. Mm. Och att det här är mer, alltså, täcker med det mer, alltså, till kvärt. Jo, så säger han, det som inte täcker med det tecken, täcker alltid med mer, sägs. Och han som täcker med det tecken, täcker med mer. Alltså så tatt hessen øynløgjen bonden mittel nokken og han og det. Du vet det om det er Kristus er han ikke skapning. Ja. Og det gamle færre og det gamle var nødt. Og alt det derfra gode som Kristus samtidig for seg selv. Men så hokser jeg om at det her. Vi tog med seg ikke med det. Og her som fører noen. Men da vi så kommer nyer til enden av her kapitlen som nevnte i Jani. Og han får ta som ja, vi misser ikke med det tog om så utvarstes mennesker egentlig grunn der. Og det kan hava vi aldra reagerer. Det er ikke en eventvis bare... Nei, det er ikke bare alltid, det kan vi være sjuka. Det kan være sjuka, men nå opplevde jeg det. Jeg har ikke vært nok sjukker for 17 personer, så er han 45 sitt laksvart. Ja. Og så opplevde jeg det. At han lå på et her. Paul, du skal ikke missa møte. Tøy. Om så tøtt utvarstes mennesker gong til grunn der, så enter nødjast av innvarstes mennesker tøtt derfra deg. Du tvang tøy, når gong til grunn der, stokkot og latt. Og hun viskar ter og større iverflå, av jeg fytling av dård. Du behøver ikke kjønnelige for jeg, men det er kjønnelige. Kjønnelige tøymlet etter det. Altså, jeg dog ikke å si hvordan løst det ble. Og det ble vi over det løst. Ja, akkurat. Tøy at dette er løyve som er. Ja. Og det er kjønnelige løyve, og det kan være livet stå i trygg. Det var ikke vel. Sitt ja. Og i midtelen handler vi til noen forstandet, og det sier kostet noe. Det naturlige mennesker, sier han, og i 4 Korinthbrev 2, teker ikke vet du som antak og sør til. Det er en dorskap, han kan ikke, helt ikke mot gamle. Det var det at døye vi Jesus i Golgata. Det er gamle mennesker. Ja. Ja, altså Jesus kom for å planta et helt nytt liv inn i okken. Ja, det er det. Og det hever vi trunna, det kan bare få oss vi trygg, og trygg er
och allit och han som gör det. Tog att alltså vantade allit chokon. Och det kunde ju vara nekva goda grunder till att det vantade allit alltså till att alltså särskilt så tog ju så vitt liv och det är kvar och alltså människor vara snutt så det ständer efter det. Och jag läser om en äldre kvinna nu som helt kanske hade hon stod det var sista veckan hon stod fram en dansk och fortalte gosse en hej ringt og han tar klarar enta at gjøre så at det ser ut som til telefonnummer til banken som ringer. Og sier vi han her helt gale chatter, til onker fer vi at tømme kontene chatter. Og hon sjål at hon er verre, altså, vi, at avværinger måter, man må onker du gjøre opplysninger fra seg, ja. Men hon kjente jo banken, kjente nummeret, og etter jeg var så, og hon lette så, altså, samtalen endte på en langere tog, at og fram, i faktisk noen timer, ja. Og hon fikk flere 100.000 kroner tømt der av, faktisk alt ble tømt til henne. Tog hon sette jo alle av næka som hon ikke kunne sette alle av. Så mennesker har grunn til at være skeptiske, men ta det kommer til sannleggene i årene, sannleggene om evangeliet, om Jesus Kristus. Ta få vi ikke lot ut i, utan at vi lyttet. Til det som han faktisk sier her, eisne, her som to varsel, om du kan slå til opp at det her i Hebreabran 4, ja. Anna verset her, at hin glede bådskaper kunngjør okkom vi lukka vel som teimon, men året og tei hørte, hjelpte dem ikke, tei som hørte til, tog det ikke tilsyn vi trykva. Så her hever vi alle det gjøre. Og sannløsning er tann. ja. Ja, det er avvoksteren. Altså, hvis du ikke tror, då som du, selv om du er tryggvante, så sviker god ikke, om du ikke tror, og jeg avvokst som førerne, men ta du tror, da jeg sier tilsøkningene han har givet der, så brøytes du fullkomlig. Og du opplever ikke hvordan god det er, hvis du ikke tror han som har levt. Du kan oppleve det som en tryggvante som er som alt. Det kan så godt, og det var baten av lukkelier, men tror du god det? Akkurat som vi synes gjennom Sanje, og til om Abraham, og til om flere, jeg tror jeg fedren, som Aaron eimot takte, stendet da. Bodje hans. Moses, ja. Ta god så harst hans lov, og en som avur vakte, hva vakte han iver, tog som han sett seg til, vær vårt i herrans lov. Ja, så skal du mot hjärsta, og i trygg, og og frykt, og i rønt, og myskre svarsta, av god og en løyta trygt. Men ta du løyter av god, og i ljøsen og gavun døvun, og du opplever at du blir verilig lukkelig, akkurat som det stender her i Jakobsbrevn. Og jeg vil hoa lesa til enden av første kapittel i Jakobsbrevn. Det er mer til så stora sikning, så sørst og tøyina. Bare vi har lesa det. Du her stendte det så klart. Gustav Fyri heldte seg vi okkon ta i vid tryggva gode. Han sier her at til ikke her oppe, men til helt med endan om. Han sier at han ber okkon være gjerrar årsens og i vers 22. Og ikke bare høyrer tess. Vi tog dara vid okkon sjálvar, etla tid. Det kun sjálvar. Så sier han tog om anker høyrer i årsens, og ikke gjerrar tess, han en som over i hyggre at han tørlig anlitt søgne spekler. Han hyggre at seg sjølven,
Og for så gjør jeg sted, og glemmer aldri å høre hvordan han så ut. Hatt det med over. Hatt det kjenner jeg til fra turen jeg. Jeg kan ikke spekle, knappt jeg sier øynene med hvordan sørst det ut. Jeg gjør meg ikke gater om at det så gjerne jeg hukte spekle i havet på en eller annen måte. Finns också upp på anledning till vad det nu ska vara. Ja? Och så säger han till er, men vad heter det inre människan? Han som skåar in i fullkomlig lov frälsesins och helder av i tog, så att han vill inte glömskor höjrare, men gerare verksens. Och så kommer ett år, han ska vara sälare verksyn. Och till näck möjre säla en till näka anna. Till säla verklig att det som god vid löjöknen då i. Säla han som. Ja, ja. Och så säger han, med den andra ut i sista versen här, ja, 15, 16 vers säger, om anker helt sitt ska god, och helt inte tunga så in i teimon, men där är hjärsta så, godstyrskan hans är ett lunches. Då røgn og løytades godstyrskan for god til å færne retta, vitja, færles, åndsjur og trångtårre, halda seg avtolken heimen. Jeg må bare si at jeg har sagt det før, at jeg tog ikke halda meg avtolken heimen. Men ta jeg til versk, som god til å lagt mer til røyer av liv, og vet du nøy gav han giver, ta jeg liv i øytøy, så kunne som jeg halda til at du måste ikke være åndsmater vi. Du måste ikke gjøre hatt åndsmater, som du gjør. Jeg omkant du vil nei av tog av åndsmater. Jeg føler alltid at ta nøye gav herren gamer av vitsa. Jeg omkant vil nei av tog, lukka mykje kosse, om det har vært, vi har vært 2 øyne, eller det har vært flere, til alt er rikk. For omkant og når det kommer 4, at det som han er, at jeg har dolka med. Nei. Og i tog. Og det er så kjølsamt, og jeg minnes, da jeg lærte å male, da begynte jeg ved at jeg må male i en hus innan, ansmatler, og det var bare en kone i huset noen vi småombøtt. Og så lærte Herren med, og sier, ja, jeg venjer til opp av være mågen. Du skal alltid være trykker, ta du helt til mågen, du handler på at du er røyner, du er gjort røyner av mer. Akkurat, ja. Du tarvar ikke gjerne, som vi leser om at halte gjernast, og nå til andre mot halte noen. Og det er stand akkurat større om løte. Men hvor gjør det til? 4 vi ikke skulle gjøre som vi vilja. Akkurat, ja. Og det er veldig fralse og jeg trykva gode og i tog som man blir å kunne gjøre. Og ikke skammas ved å gjøre det. Frelsen er i tog. Ja, altså frelsen ut i dagliga. Ut i dagliga liv. Ja. Ut i dagliga. Ja, helt visst. Ja. Det er det. Ja. Og det er det som Jakob er en ekspert i at vi sa, Anker sier til at det er så lovbunte, men Jakob snakker ikke om lov. Altså, han snakker om lovene, hvordan jeg fullkomne er, men ikke det kommer til det som Rambrev 8 sier. Og det er alltid er så utrolig, særlig andre vers i Rambrev 8. Jeg må bare si at det er et underfullt vers, det som man sier at han da jeg har sagt, så er det noe ikke fordøming for deg som i Kristi Jesus er, sier han, i første versen. Så er det noe ikke fordøming for deg som i Kristi Jesus er. Så sier han, tøy, lev løsens anda, hever og i Kristi Jesus. Ja. Lars dere fra lev synderne og deg hans. Og Jakob tar seg en fullkomlig lov frelsesens, da? Ja, og Jakob er en av frelsesens lovene, ja. Så det er så underfått harmonier og i, eller samliga og i. Men det er dette her livet som Jesus kom og plantet inn i oss. Akkurat. Vi hele andene. Ja. Det er hele anden er hans her liv. Og han er ikke oss. Alt. Han er i oss. Ja.
han den fullkomne ui okkona. Og så det her å få det växla till gjernstegna, hvordan frelsan virkar ui til dagliga. Og jeg kom tankar om at her vi, då som heter vi mottøker, ja. Att ta emot åren och så vidare. Jag kom tankar om en utför vi gjort det flera som vi får kunniga. Det är nog det kvar sig var 2005 eller 6. Och John B var vi också som förlejare. Och så visste han något millarna vi kunde. Och så här det är så han var efter alltså vattenmillen som men han är 4 mindre att söka till det. Hur det gamla levde ta och utnyttja till naturkrafterna som var det, ja. Och mellan hon stod här vid en kvart och vi en julspäkan i under. Men här var inte vatten. Men så för John B nian till en sliska och täcker lukna från sliskorna så nu ränner vattnet ner och är den julspäkan här, ja. Og jeg minns jeg har han ena mannen for man stender i horene her inn til kvattene og hykker etter henne, og det en øyelig larmer av ned. Men nå for kvattene at mela, og han teker, han sier, altså, hun meler, sier han. Og jeg fikk, jeg vet ikke om det eller noe, at jeg fikk så mynd noe, men det her jo det. At løyva hansara kraft, att släppa in till okkara julspäka, kan kalla det på tamma att jag ser späkarna som köjer alltså julen och tar emot vatten och ger att de meller. Alltså vi vet hjälparsleis utan ta kraften. Pura hjälparsleis. Fullkomliga hjälparsleis. Men hon är given och nödlom. Spurningen är hur så tar emot oss. Det är allt det. Och utan mån vi tar emot och ofta får det leva så öjligt enten eller, men det det heller inte. Men det immun till som vi täcker emot att vi söker ursligt av avvuxna som tryckven djävlar. Och nu nämnde jag Jan här från Rombraun här fyrstarna om att det imisk att tryckven imisk imiska folkarna. Og vi snakker ofte om å ha trygg for 4 ene til ørene. Og det som så har mest til, det Jøgn Løyve. Nå har vi haft imiska rønter, eisen samkommessige, og man kan søtja hvordan imiska samkommer Man kan søtja beistyrker og veikleggere, og ødelen sammenhengene. Men så takker styrker der. Så husker vi til brødre samkommer. Her vil en omedelig trygg til fortjellige. At det blir til. At god utveger alt da. Og vi synes at det prekva fer, at han fer, hvordan Herren legger til, og at møl fungerer, at du kan tenke seg repta som kanskje et av de store dømene om det. Og det helt en standard, ja. Så synes jeg har samkommer som har lagt ent og til døms at bia for sjukon og ikke skammas vid hans handleggene og oppleva under. Jeg har sett under for min egne egen, altså. Det er ikke øren og ikke meg selv og eisene. Det er ikke naturlig forklaring på at det så lese. Og her det bare lukket som, altså, vi ofta så selektive i okra tryggva. Vi velger ut hva vi vilja tryggva. Og det ene som vi begrenser på tammadan, det okra sjolva, ja. Og takk av Paulus, at han byrjar rombrevet. Han vil ikke at det skulle være at det er nekrar nøygav. Han vil at det skulle få alt. Hans rapporter skulle ikke ligge etter, ja. Ja, han var nøygav når det imskar. Ja, han var nøygav når det imskar. Han vil at alt skulle fram, ja. Og ta vidt så lukket som lett og ett punkt. Så viskar det, tog godt ute, ja. Det betyr, og ta vi så kanskje ikke oppleva at andre ting virker i akkurat løyve, ja, men det alt du faktisk tog, ja, vi tar ikke smått. Vi står ikke av, eller vi forsømmer å lete lukene opp som leter tannstreimen komme inn til okkerne.
och det här ja. Nu du säger bara för att du är själv har la mest till jag mycket liv va. Ja. Men jag tycker att det här vi det alltså så läsna. Det som säger Jan, vi är selektiv, vi är utväljande och vad är det vi vill jag tycka. Jag syns att vi kommer tycka av Jesus. Jesus är så metal där ryker. Här är allt i honom. Det var kalta fötter. Ja. Och kost är alltså. Han är för några från och så att jag hade hört hela för 12 höjdarna. Och ja. Så det ja. Nej, det är visst avvärst och vi har finnet det här livande i året och där finns hela andan talsmann han som teker av Kristus och kunjer okkorna. Ja, men det är alltså tills det vi skulle utgå på detta så att nu är det inte efter att få vita. Då är att löjvitrick det kan du inte ersätta vid någon öron. Nej. Alltså det är ju grundläge. Ja, och så som nämnde ju Johanne att det här att vi har imens ting till att stå och att sig va. Och nästan slä. Ja. Det är men jag har inte bruk för det. Ja, men låt det som har bruk för det har du fri. Jo, alltså det är ju akkurat sist. Ja. Det är akkurat det. Alltså hvis vi fraser och en part av sista flocken så det gäller vi också så. Ja, det är akkurat det. Och vi tar inte lov att frase och läkaren tog att han stämde ju som jag alltid nämnt av sista det att han är ju inte bara ut för sin rockare men sin alls hansets så här är det inte näkar utelockar Nej. Från att komma tryckva. Nej. Det är helt säkert alltså. Det är så jag alltid att ja, jag må bara säga att nu har vi varit här nog så ofta och det är bara så känslsamt så vi kan gänga kött alltså. Det kvar för att säga att det är nog bara ta och i resten så äckvist är vi alltså att dra vika. Och nu långt och sån ekva vika då. Jag var ju skvart att komma på alls hjärset lockvar. Det är för bojalt fjärs väl och vill ja. Ja, och det är ekva vika. Ja. Men heter tömstigt. Nej, god tömmes inte alltså. Det är bara det att skulle vi fortsätta så är Löjve samman vid honom träden. Löjve och i honom. Han och Jakob och vet du i honom. Ja. Och det säger ju allt. Alltså. Ja. Ja, jag huxar inte långt fram i ojes ner kapitlen. Det var inte som tog högst annan. Ja, det är så väl. Och han säger här att med andra sidan här tälta vers är att så ska tack för och göra god rockskap för sig själva alltså. Jag har inte uppbildna av någon annan person utan mig själv Nog så jag var uppbildna med helt. Det är så där ja, men det är goda. Du har ringt ofta när jag sagt att nu får vi att ta upp eller nu får vi till bönlös sändning. Ja. Det är några fina sånt nu. Det var inte så några veckor. Det är liksom torsdag i den fasta dagen kan vi ta oss samman. Ja. Men så säger han här ästnet här att lät det okkom inte longer döma för annan. Nej, fettlig helt ett hand om att ungen må lägga avstøyd etla fettlo for brorsen. Jeg vet, sier Paulus, og i Herren og Jesus viser ui at ikke i seg sjølven årent. Verst hånden råkner nekka for årent, hånden det årent. Så sier han at vi nu valgt bror til noen sorg vi møter til noen. Altså, til å si at man får lukkes med hovera i for en øron at jeg vet til døms i fargen, altså, jeg har haft det, jeg minns ikke appa min her vestre, men han var så en av dem som ikke ville ete blåbels. Men jeg halte ikke om å lurt det, jeg vet hun, hei, etter bøtene takka seg av, så. Han nokka månen som ville ete blåbels. Ja, som ville ha, va? Men det er et annet som jeg kjenner, som ikke gjør det, ja. Og så kunne vi hovera i for timene. Han sier, vi nu valgt brauer til en sorg og mæte til noen, så etfyrt til en ikke langer i kærleika. Lei ikke vi mæte til noen tann i undergang som Kristus deg for. Lad det ta ikke hit gåa tikkara, være til spotta. Så sier han dette her, som så øyla dyra varst.
Han sier, tog rydgjegods ikke, altså en spurning om at eta og drekka. Nei, det rattvise, frigjør og glede og i hele andan. Og så sier han, han som ui tøy tjener Kristus, taknas gode og menneskjon domlige. Lær dere tøy stevne etter tøy som til fri og til oppbygging hvers annars. Ja. Og da han sier at det her, at han som ui tøy tjener Kristus, altså i rattvise, fri og glede og i hele andan, ja, men da vi kommet inn til kvillene. Ja, det bara beundra så tar man huxar om alla vinnar man öjer. Och så imischer där skavor där vi med. Bara man bara jotta. Ja. Utan att nämna näkran, men det är så imiska typer av människor. Men tarva att säga. Felax om till öjna. Ja. Och det är dyra barst alltså. Jeg minnes særlig at han øyne Klaksvik, som alltid til han sa han rann til meg. Han var noe helt spesielt, altså, i det daglige løven, og kunde ting som han ikke annar. Bæg i øyne vi og annan, men sa han med så kom han. Jeg ble alt så gripen av som person. Han var ikke han som helst ikke være nærka. Men vær så nekv. Innan vi bæg underhalsløyv og alt møvelig. Men hva han var gav med? Kvoi? Det var gav, ja. Ja, akkurat. God skærløyv var stå. Rambrav 5-5 sier til at vevnen gjør ikke til skammar. Kærløyv gods uthelt i hjørsten nokkara. Vi har det andan som giver nok ned. Hvis jeg som kærløyv, altså, vi har andan og slipper at fjære utlød. Så ønsken til nøvvinner. Altså. Jesus råkner jo ånka for sin nøvvin. Han råkner ut for vin. Og så kjølsant her av Golgata til neklene. Feir, fire tøym. Tar vidt ikke hva det gjør. Altså. Så det er om det døyp av kærløyka som fylte hans likam, som var løkt okkara, utan synd. Ja. At det fleit bare tiltar som det deltan her. Og det visste ikke hva det gjort. Nei. Og det visste han også. Og han var ikke når du ikke visste hva det gjort. Han visste det at Paulus sier om seg selv, altså. Han visste helt ikke hva han gjort. Tog han var ikke kommet til å kjenne han i nøgneste sanne god. Og han som han sendte Jesus Kristus, ikke minst da han så stod her fram av kvitsen og deg og hele anden fall. Og han fullkomlig har brøttes, altså. Fra øtlån hinnom, som ikke rikket i åren anden kom, det var alt rikket. Ja. Og til anden til. Men det var det han kom og planta. Ja, det sier Jesus selv, at han skal takke av munnen og kunne gjøre tikk. Ja. Han sett til det. Og han svøyter ikke sykket. Nei, han okkara forsøgning fra tronene. Ja. Og nå jo hasett nå. Ja, østene da. Østene da som det stender, vi vet ikke hva skulle be om som be å være. Nå anten selv og rambra vi 8 her. Bier for jakken i soffon, vi ikke kunne sies, og han som rannsaka gjørstene, det han som han var talsmann for tja. Han var ikke hvor tro han andan ser. Det vilja gods spyr han for dem nøyl, og kan det være bedre. Vilja gods. Ja, jeg føler til at dette kommet at enda, og vi har alltid sutt støysning av klokken i omvær. Ja. Vi så kommet at enda vi hesser her sendingsene, og jeg får spille Paul om han snart enda kan bya en av bøn sammen vi også. Ja, jeg må ikke feir, så kom jeg som tog meg frem med at søgnen enda. Sånn som mennesker vi tar og sitter sammen. Faren og næren, og nå her. Og herre, takk for det. Sikkert til dere kære. Kone og bøtten og alt de som konstant nær og gå og feir, lette alltid i dere hjerte. Være nækka, jeg tog som Daniel Lysium ut det.
fra Rambraun och här. Hur vi skulle vara i för kvar öron. Här vi kunde inte bestämma i öron. Vi har dikterat tajmål. Men taj vid älska öll. Ta bröjtet öst. Och det har vi inte kontroll av till tog kärlöse. Det tog nöje. Tog troskaper som ger värst. Och då tackar vi därför. Så virka till nu och jag kom bäja vilja virka. Efter gåva vilja tog in. Framhaltande i navn i Jesus. Amen. Amen. Så var hesen parsten av Gjerstamal kom at enda. Og vi får takka for okken her. Og til så Anja Hansen som tek seg av at ta opp og at redigere. Og så det eisne Ronny Pedersson som tek seg av at Ljøve så godt som det. Og så det Paul Ferre og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Tusen takk for hesfer. Og lad meg en annen forlegget rett at parster av Gjerstamal som heva være, der kan du finne av YouTube-kanalene som heter Iktus Sjånvarsp. Og helt ned parten han kommer så eisen her, og han kommer eisen av å være sendt av Kristelig Kringvarsp. En annen fer, tusen takk for hesfer.